atışını, ondan sonra kontrolünü ve efektlerini yapalım. Şimdi bakalım bir önce nereden devam edeceğiz ona bakalım. Silahımız ses çıkartmıyor. Atışımızı yapıyor ve kameranın döndüğü yöne dönmüyor. Bunun için ayrı şey yapacağız. Aim kontrolü yapacağız. Kamera nereye dönerse silah atışı o tarafa yönelecek. Şimdi Line Trace yapmıştık. Master Weapon'a girelim de. Evet, Master Weapon içerisinde bir tane Line Trace'imizi oluşturmuştuk. Her şeyi zaten bu Line Trace üzerinden yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu Line Trace'e biz bir tane fonksiyon ekleyelim. Fonksiyonumuzda Weapon Effect olsun. Şöyle koyduk. Şimdi Weapon Effect'imize ne ekleyebiliriz? Bir tane e, çarpma ekleyelim. Çarptığı zaman ne olacak? Hit olsun. Sonra e, çarpma, impact point olsun bir tane. Çarpma noktasını ekleyelim. Tabii bizim vektör olarak ekleyeceğiz. Çarpma noktasında ne olacak? Impact point. Bizim ileride attığımız kısımda olacağı için bu vektör olacak arkadaşlar. Yani bir doğrultuda gideceği için. Bir de trace yani e, izlediğimiz yolun sonu olsun. Hatta izlediğimiz impact point'ten önce de olabilir. Çok önemli değil. Trace final ya da end diyelim. Bu da vektör olacak. Tamam. Weapon effect'imize bunları ekleyeceğiz. Şimdi Weapon effect'in içerisine ne ekleyeceğiz? Tabii ki bir silahımızın sesi olacak değil mi? Play sound. Play sound dedikten sonra arkadaşlar şu sound kısmını variable olarak açın. Neden variable olarak açıyoruz? Buradan Master Weapon'ın içerisindeki eklediğim her variable, hemen onu göstereyim. Bir önceki derslerde de göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ya elimizdeki silahlara variable olarak ekleniyor. Bunu şey yapalım. Bakın hemen sound geldi buraya. İstediğimiz sound'u her farklı silah her şekilde ekleyebiliriz yani. Her silah farklı sound yani atış sesi ekleyebiliriz. Bu sound'umuz da bizim şey olsun. Ee, Fire sound. Tamam. Belki AK-47 ile mesela pistolun sesi farklı olacak illa ki. Onun gibi düşünün. Ee, Bu tamam. Bir tane animation montaj ekleyelim. Bunu ben mesela bunu yapmayacağım. Ama yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Montaj niye eklenmedi? Karakterden bir tane referans çıkarırsak eklenir diye tahmin ediyorum. Bunu montaj geldi evet. Ben bir tane yapacağım buna. Siz mesela hepsinde aynı olsun istiyorum. Ben çok dallanıp budaklandırmayacağım. Mesela şey yapabilirsiniz. Pompalı silah getirirseniz onun mesela sektirmesi daha fazla. Onu ekleyebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir olay. Ben buraya bir tane ekleyeceğim için eğer siz de iki tane ekleyecekseniz hemen şundan bir tane variable türetin ve hepsinde çıksın. Yani shotgun ekleyeceksiniz yani. Pompalı silah falan ekleyecekseniz. Bir tane ekleyeceğim için şuraya hemen bir tane hazırlamıştım zaten. Animation nerede? Evet. Firing Rifle. Hemen bir bakalım. Benim animasyonum bu gayet basit. Şuna bir tane pistona da almış mıydım ya? Pistol edin, pistol strafe. Pistol equip. Shot rifle. Bir de şuna bakalım. Aa, koşarken bu.
Bunu koşarken ekleriz. Sprint forward. Bir tane de pistol için eklemem lazım ya ben. Şu an düşündüm de pistol için yok başka. Pistol Eagle'da var mı bakalım? Yokmuş. Şundan bir tane animation montaj türetiyorum arkadaşlar. Şu anime montaja geldim. Şu arkadaşlar default grup var ya, buraya gelin. Bunu upper body yapın. Hareket ederken biraz şey olması için. Hatta dur bakayım şurada. Biraz daha açılmıyor ya. Çok şey kalmış. Yeter bu ya. Ben direkt aldım bunu. Buraya bıraktım. Belki şeyde bir sıkıntı olabilir. Pistolda. Onu artık pistol için ayrıca mecbur ben de buradan variable türeteceğim muhtemelen. Sonra bir tane de efekt ekleyelim. Spawn emitter attract efektim geldi. Buradan hemen karakterimin çağırayım bir. Karakterimin içerisinden weapon. Bunları artık açıklamıyorum arkadaşlar. Bunları hep beraber yaptığımız için sizin de ezberlemiş olmanız gerekiyor diye tahmin ediyorum. Inherent. Mesela weapon'ın içerisinden inherent çağırdım. Yani o da bir master weapon şeyi. Ama biz weapon sistemin içerisinde üretmiştik bunu. Şimdi inherent'i çağırdım. Neden bunu çağırdım? Çünkü e, bundan bir get socket lokasyon alacağım. Silah lokasyonu. Silah muzzle lokasyon. Socket location. Weapon mesh'i çağıracağım. Bu zaten benim yerime çağırdı. Get socket location. Şimdi şuradan silahımıza gelelim bir. Hangi silahımızı yapacağız? Öncelikle rifle'lara bir gelelim. AK-47 dedik. Beni hemen bir silaha götür. Nasıl götürecek? Şuraya bir tane soket oluşturun arkadaşlar. Bu silahın orijinalinde oluşturulmuş olarak olduğu için ben oluşturmadım. Ben şuraya tam ucuna silahın socket location oluşturun. İsmini artık siz verirsiniz. Şuradan oluşturun arkadaşlar. Tam kabzadan yani. Kabzadan almış. Bu siz, ya o fark etmez. Siz bir tane soket oluşturun. Soket oluşturmayı biliyorsunuz. Add socket deyin. Ve tam ön kısmına taşıyın arkadaşlar. Soketinizi. Şuraya yapıştıralım. E, Snap to target var mı? Şuraya bunu da arkadaşlar variable olarak türetin. Muzzle fx dedik biz buna. Şu attack component silahın master mesh'ten çektik. Weapon mesh'ten. Buraya vermiş zaten. Şunu bir deneyelim. Snap to target dedik. Tamam. Ön grap'a geldim line trace'e. Bundan bir tane break result üretelim arkadaşlar. Yani çarpmada ne olacağını bu break result'tan yapıyorsunuz. Az önce ürettiğim weapon efekti getirdim ben buraya bıraktım. Evet. Şimdi şu value'mizi direkt bağlayalım. Çarpma nasıl diyeyim şiddeti olarak bunları birbirine eşitledim. Şimdi şuradan impact point var. Impact pointlerimizi bağladık. Trace end'le şey yapalım biz. Yani select üretelim. Select ürettik.
Em, Turu'ya da bunu oynat ya. Niye tanımadım? Bu da vektör, o da vektör. Tamam, impact point'ten alalım ya. Tamam. Transcend tamam. Transcend de yani bitiş yolunu belirledik. Impact point ile yani çarpma noktası bizim bitiş yolumuz olsun. Öyle söyleyeyim. Hepsini bütün silahlara ekliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an ne kadar AK-47'ye ekledim de. Bildiğim kadarıyla bütün silahlar da aynıydı. Muazzam. Kontrol edelim. Silahlara şey eklemedik. Bat. Ee, Ben çeşitli arkadaşlar FX'ler yani e, ne denir ya? Adını unuttum. Particle sistemler indirdim. Bunu nereden indirdim? Hemen göstereyim onu. Şu Military Weapon Deep Sleeper diye bir şey var. Bunun içerisinde buldum. Bu Epic Market'te bulunuyor. Ben aldığımda ücretsizdi. Şu an hala ücretsiz mi bilmiyorum. Military Weapon Dark olarak geçiyor. Bunun içerisinden FX'leri aldım. Yani particle sistemleri. Bir rifle'a geldik. AK-47'yi açtık. AK-47'nin içerisine muzzle flash. Şuraya bir tane FX'den aldık. Şunu direkt yapıştır. Ekleyelim. Buna bir tane de sound ekleyelim. Diğerlerine de yapacağız da şu an ben birkaç tane de arkadaşlar sound indirdim. Free Sound diye bir site var. Oradan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Free Sound. AK-47 Fire. Bunu da aldım. Buraya yerleştirdim. Evet. AK-47'den bir bakalım. Diğerlerine daha sonra ekleriz. Sesi iyi. Ee, Yalnız beğenmediğim bir şey var. Onu hemen yapalım. Variable türettik. Şuraya fire montaj diyeceğim. Şimdi AK-47'nin içerisine bir tane fire montaj ekleyelim de. Şeyi beğenmedim arkadaşlar biraz. Yani atış yaparken çok sallamıyor bizi. Az sallamıyor bizi. Öyle söyleyeyim. Hemen bir daha bakalım. Buna Mixoma'dan yeni bir şey indireceğim ya. Hemen bir indirip geliyorum. Bir tane animasyon buldum. Animasyonu biraz hırpalamadan önce görmenizi istedim. Nasıl bir atış yapıyor. Hemen göstereyim. Evet, aldık. Dikkat edin şimdi atışa arkadaşlar. Bu da biraz fazla bence. Şunu 0.25'e Play Rate 0.25'e getirmiştim. 0.50 yapalım bunu bir. Anim montajda. Hemen bir bakalım. Şu an gayet iyi. Hareket ederken de güzel çalışıyor. Evet. Şunu bir tane diğerine de ekleyelim hemen. Rifle. AR4 dedik. AR4'ü de yeni bir e, montaj ekledik. Muzzle Flash'e aynı Muzzle Flash'e ekleyeceğim arkadaşlar. Neredeydi? Rifle Muzzle Flash. Sonra sound'uma buna ayrıca bir sound belirlemiştim diye hatırlıyorum.
MA4 son flash. Evet, burada. Fire. Ekledik. Evet. Bakalım şunun son flash'lerle beraber nasıl çalışıyor. MA4. AR4 pardon. MA nereden çıktı ya? Niye çalışmadı? Evet. Çünkü play rate yok. Range yok. Hiçbir şey yok. 10.000 diyelim bunu burada. Mesela bunların hasarını biraz farklı yapabiliriz damage'ini. Şimdiden bir şey daha eksik dedim ya. Tamam. AR4. Neyse AR4 neden çalışmaz? Niye çalışmıyor lan? Aha, Current Ammo. Ah, bak. Gerçekten çok işlevsel arkadaşlar. Current Ammo'su orada hani sıfırın altında üstünde olursa çalışma durumu eklemiştik ya. Current Ammo'yu buna da yapalım. 10 diyelim. Tekrar bakalım. Sistemin çalıştığını buradan anlayabilirsiniz. Current sıfırın altında. Gördüğünüz gibi gayet harika. Evet, şimdi ne yapalım? Mermi düzeni, çarpma düzeni, onları ekleyebiliriz. Evet, onları ekleyelim. Bir de şu merminin çıkış gidiş hareketini ekleyelim. Şimdi bak, birkaç test yaptım da şuraya şöyle kutu gelsin. Yani şöyle. Böylelik. Bir daha aşağı olsa. Şöyle ufak bir şey yapacağım arkadaşlar. Atış alanı gibi bir şey. Hemen hızlıca. Şimdi ışık bizim yaptığımız şeylere biraz engel oluyor. Evet. Engel oluyor dedim, yani gözükmüyor daha doğrusu. O yüzden kısacık şöyle bakalım. Şimdi arka kısmını kapatırsak olur bu iş. Estetiğe dikkat etmenize gerekiyor arkadaşlar. Gayet flash bir. Şimdi ben bunu bir tane save build edeyim. Hemen devam edeceğiz. Evet, devam edebiliriz artık. Biraz ışığı da kıstık. Şimdi silahımızın mermisinin bir şeyini yapalım. Hareket, atış vesaire yaptığımızda hani bir tane önden ışık gider ya, mermi. Onu yapalım.
Şuraya bir tane yeni klasör oluşturalım. Şuraya hemen bir materyal diyelim. Mat dedik. Muzzle trace mat dedik diyelim. Bir tane parametre çağıralım arkadaşlar. Sen değil tabii ki. Normal parametre. Evet, tane vektör parametre çağırdık. Şu sarı mı olsun şöyle? Şöyle sarı iyidir. Biz bir tane bir parametre daha. Bu skala bir parametre olacak. Bu da multiplimiz olsun bizim. Hemen şuraya bir tane daha multipli çağıralım. Multipli arkadaş, bunun ismini multipli koymayalım ya. Bunun ismini olsun emission olsun. Evet, bu emisyonumuz emissive color'dan. Şimdi bu parlamasını biz elde etmeye çalışacağız. Şu sarı yaptık zaten. Şunu bir yapsak kontrol edelim. Evet. İşimizi görecek kadar oldu bence. Yeterli. Hemen buradan bir tane bunun parlak halini elde edelim. Parlak hali nedir? Material instance. Instance diyorum. Instance. Evet. Şu emisyonu biraz arttıralım. Şöyle 10 28 değil mi? Direkt 28 aldım. Yani siz istediğinizi alabilirsiniz o. Size kalmış bir durum. Şuraya bir tane aktör. Bir tane aktör üretelim arkadaşlar. Bu da bizim bu trace'imizin şey olsun. EP dedik. Evet, şimdi ben buna bir tane silindir çağırsam ya da static mesh olsun şöyle. Neler varmış elimizde? Küp olurlarmış. Silindir daha iyi. Silindir daha iyi işimi görür benim. Evet. Şöyle. Çok kalın oldu bu arada. 1 desek. 0.1 desek. Çok da uzun oldu. Biraz kısaltırız muhtemelen de. Denemeden kısaltmak da istemiyorum. Bir bakacağız. Materyalimiz neredeydi? Şuradan muzzle materyalimizin şeyini parlak bir şey elde ettik. Oha çok uzun olmuştu. O biz biraz kısaltalım. Bakalım. Biraz daha kısaltalım. Şöyle iyi ya. Hemen bir tane projectile oluşturalım buradan. Bunun bir gidiş hızı olsun. Projectile movement. Evet, projectile movement geldi. Internal speed. Silahlarınkine 10.000 demiştik. Bu da 10.000 olsun. Sonra gravity'miz sıfıra eşitleyelim biz bunu. Eksi 1. Tamam. Şu an için ekstra yapacağımız bir şey yok bunda. Master Weapon'da bir kaç işlem yapalım. Şimdi şu get soket'ten bir tane sonuç alalım. Yok muydu ya bu?
Ha, rotasını aynen feed look'tan belirleyeceğiz. Target yani bir başı bir sonu olarak düşünün arkadaşlar. Biz nereyi vurmak istiyoruz? Tabii ki trace end'in sonunu, yani şunu. Hemen ben buradan çağırayım. Orada oluşturduğum için direkt buradan çağırabiliyorum. Bu da bilginiz olsun. Özür diliyorum biraz. Yine hasta olacağım arkadaşlar. Evet, şuradan spawn actor from class diyelim. Oluşturduğumuz aktörü çağıracağız arkadaşlar. Mesela buradan compile edersem hata verecektir. Çünkü aktörünü neden çağırmadın diyor. Şimdi yine hata verecektir. Şu spawn transform'a bir şey eklememiz lazım. Biz buna hemen make transform diyeceğiz. Burayı mesela sorgulamanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt yapabilirsiniz. Zaten hepinizin ortak yapacağı şeyler. Rotasyonu buraya. Lokasyonu buraya. Rotasyon neden burası? Trisent, yani son noktasına varmak istiyorum. O rotada. Lokasyon zaten belli. Muzzle'dan çıkacak. Başlangıç ve bitiş lokasyonu. Tamam. Bunun bir yaşam süresi olsa kaç saniye olabilir? Live miydi ya bu? Değildi. Line şuradaydı herhalde. Yaşam süresi belirlenmesi için buradan bir şey yapıyorduk da. O neydi ya? Şöyle eternal lifespan. Evet. Şunu 0.5 desek. Tamam. Şuraya bir tane de şey ekleyelim ya. Ee, hareket sekansı. Çünkü onun yönünü belirlememiz gerekecek yine. Karakterim neredeydi benim? Şimdi karakterden şey alacağım arkadaşlar. Karakterin silahının hangi yöne dönük olduğuna dair. Evet. Kontroller input olması lazım şurada bir yerde. Evet. Bunu aldım. Hepsine bir tane de recoil, yani silah tepmesi belirleyelim ki net olsun. Silah tepmesinin tersi yönde. Silah geriye doğru tepeceği için hemen onu ben alacağım. Çarpı diyelim bunu. Çarpı flat olsun. Şu eksi bir. Nasıl bir şey oldu oraya ya? Bir. Silahlara bir recoil vermemiz gerekecek. Biz yine şey standart neydi onun adı? AK-47'ye verelim. 0.1 2 olsun. Hemen bir deneyelim bakalım. Aldık bunu. Şeyi göremedim. Lifespan'dan mı kaynaklı acaba? Çok hızlı bitiyor yani yaşam süresi. O kadar da uzun bir şey yaptım ama. Aha, gördün mü? Bence acı hızdan kaynaklı arkadaşlar. Şimdi 5000 yapacak. Hemen bir daha bakalım. Bir de kameradan kaynaklı yani. Kamera.
Gayet güzel ama şu biraz yavaş olmuş diyebilirim. Neredeydi o? Evet. 7000 bizim için ideal. Tamam. Şuraya bir tane lifespan'ımı yine belirleyeceğim. Lifespan'dan kaynaklı değilmiş bence. 5 diyelim. Lifespan'dan kaynaklı olup olmadığını hemen anlayacağız şimdi. Lifespan şu şeyleri açalım. Bakın şimdi sol tarafa dikkat edin arkadaşlar. Lifespan hemen nasıl yok oluyor? Gördüğünüz gibi hemen üretildikten sonra anında gidiyor. Evet, bu kadardı. AK-47 yaptık. Bir de şeyine bakalım ya. O silah eksik kalmasın. AR-4'e bakalım. Diğer derslerde arkadaşlar bütün silahları denemiş olur muyuz? Olmayız herhalde. Ya ben tek silah üzerinden gidiyorum da aynı sistem üzerinden işleyeceği için hepsini tek tek denemenin manası yok. Hemen yine şey yapmışım. Evet. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.